Dagiti pito, amaudi a balikas. Balikas ti manubot, kabayatan ti maudi nga aldaw na iti ministeryo. Balikas amang ipalagip iti ayat ti Dios iti sangalubungan. Balikas amang ipaay adal iti asinuman. Ken balikas amang tignay iti puso. Tapno intay agbaliw, ket makipagnaid tayon to, ijay paraiso. Intay man ngarud ikan kay papanan iti biag tayo, titunggal balikas. Dagiti pito, amaudi a balikas. Ket ita, adtoy ti may kadwa a balikas. Ibagak ken kadaytoy. Itang aldaw, makipagyan kanto kanya, ijay paraiso. Nasken ama ilan mangak dagiti pulis. Awanan bain da kita. Tatamaan ti sakak. Ikarigatak ti umatayo. Surutan tayo tinagtagtad adara. Dito'y anag na. At dadara dito'y. Surutan tayo. Aging gamatiliw tayo ti kriminal. Anay ko, ti sakak anapaltukan. Dito'y! Adda dito'y! Dagiti awanan bain na pulis. Busasan day tatao. Saan? Aday wandak. Mayka! Saan? Saan napunto day tananang? Saan anatay ti asawag? Saan? Naku, ano apay nga minasaan ang nagpalpaliw ni Pedring. Nagtultuloy lang ta dagiti dakas nga ramid na. Ag hold up, pumatay ka nagtakaw pay. Nanang! Oray kas jay ti anak yo. Ay, anak ta. Iso ti ama nagiti duwang anak ko. Siya. Ngambita. Natayan. Sa pinaltugan gayam ti polis. Sige lakay. Isagana yun nagitirong bang ama isagana. Tapno nakasaganan ti amin no isang putda ti bangkay ti anak ta. Unay kat ngaminan ti anak ko aya. Pedring anak ko. Ay, ado apa magbagakan ko ana. Ngamawan denggen na. Awanan ti anak talakay. Uray ta ka sa tao. Basta saan ko maamatay. Bakit? Nalabit aditan tinagpatinggaan ti biag na. Awan mabalin tayo. Sige, tain na kitaan dagiti kakaanakak alalaki. Tamang ikapot kami iti tulda di taparaangan. Ken agbalsigda iti pagtungo. Wan, lakay. Kasinsin, adda telegrama aparakan ka. Adtoy. Ha? Telegrama? Sige, basaan. Uwan. Aday ta. Mabit lang tabasa. Adda dito'y provincial hospital ti asawam. Umay ka adagos. Adda ka no ni Pedring iti ospital. Ingkan. Kasinsin, kuyugan na kuma. Pangaasim. Pedring. Nakapusas ni Pedring. Si bibiyag ni Pedring. Kunadaan na tay. Nga agyaman agta si bibiyag. Pedring. Siniyang. Isakak. Tidak maikuti. Pedring.
Kalpasan na rumarap dito ospital. Nakapatay kami kanimando. Napatay mi taibak na nga negosyante. Hold up me. Pedring! Jack ni namnamang agkita ta dito'y munti, Mando. Wen Pedring, ngem nagasa taklat ta. Ah, Gapo ta sana kakaskan ka. Ita, agpilay-pilay kan. Gapo iti pan nakapaltog mo idi. Ita, nakamulita kan. no sa naklakas to eh. Timarayak ko maidi. Inaramid ko daytan. Ngem natiliwak lata. Sandak nga ininggaan ti pamilya tay pinatay ta negosyante. Aging gaan na tiliwak. Mando, kasanon ti biyag ta dito'y munti. Agrigat ta dito eh. Ikaro ta, tinagbasulan ta. Oh, adto ti kwartasin niya. Imbaglaan na yun ti balon mong agpamanila. Saanan, nanang? Umdasan ti kwarta na urnong ko. Hay, dahi taurnong mo, kat para kumakadagiti anak mo. Nga maramatan matan amang sarungkar iti sakit ti ulo nga asawam. Tatang, Ay, unay kamatan lakay. No agsasao ka, kasla di mo anak ni Pedring. Hay, da kayo pala ang ti makaamo kadagiti ubing, nanang. Tatang, Wan, anak ko. Anya ti kunan, Feli? Imayat, taiba ka amok, asumuro takon itibak ng alakay. May sa abalo, nga kasapulan iti mga iwan, kan agbalin matan nga asawa na. Anya? Sipod pay, sakit ti ulo ti impapaay mo kada kami iti anak ta. Iso nga ita, panawan kan. Total, saan tamat ang nagkalaysa? Iso ang mabalin ko latta ti makikalaysa, iti sumurotak abalo. Naimbag dahi jay, tabak nang. Saan? Pangasim ko ma, Feli. Saan? Awan masakbayan mi nga ginakan ka. Nang runa taadda ka dito pagbaludan. Ngam, Nagan-anosak iti denam. Tabarang kunak no agbalbaliw kan. Ngam pagbaludan matgayam tinagtong palam. Feli? No makarwar ka dito munti, baliwam ti mangrugi. Mabalin mo ti mga asawa manan. Kati anak ta, jak to ipaidam kan ka. Kat ikarig, saan na kanto agurangan? Bigbigan na kanto latta akas amana. Feli, pangasim. Saan nak nga isina? makapasikur ti sumrek di timunti. Ken kapkapan da amin a sumrek. Wan ah, tama nga ba tayo makmadroga? Uno igam mo. Ken, kumusta kan? Nagrigat ka ang tagyan dito pagbaludan. Kastaw na arigat ko. Tang Rona, kat adda dagiti kakadwa dito yung amang ikus-kuspil kanya. Gapo iti sasadak. Nakamuleta ak. Agan anos kalakay. Agsingsingpot ka ditoy. Tapno mailiklik ka iti saan anasayaat. No manisan. Kaya't kun akit talan tibiyag ko. Ngamin. Kastoy lang arodan tinagbanagak. Tamay sa akon nga inutil. Nagbalinak pa adadagsan kan ka. Saan ka ngagsao iti kasta? Ipatpatag kalakay iti likodan ti amin. Agyaman akbakat. Murasan kan nga umumay dito eh. Tati kwarta nga aramatan. Kat ipaay mo langan kadagiti anak ta. Pedring, anya na nagsaya at kumaakas na ti panunot mo, idi. No saan ka kumaan nagbalinadakas? Saan kumaakas to'y tinagbanagam?
Pakawan anak bakit? Ikarig. Agsingsing puitak dito pagbaludan. Tabarang maparulanak to. Kat makaawid ako na. Pedring, nakalidlid ay kamanan. Nakadumog kalatan. Tata Moses. Maawatak ti marikrik nam, Pedring. Tata. Jak masarkadan tilwak nga agarubos. Pedring, Nos anak ko maandakas. Awan ako maita dito'y munti. Kat saan ko mamatakas na iti kasasaad ko. Nakamuleta ako na magna. Gapo iti pa nakapaltog ko hindi. Kastaw na iti babawik tata. Nagrigat gayam tiyag na dito'y pagbaludan. amok dayta. Kaputa na riknakmet idi dayta, Pedring. Gamawan sa bali akinamang ko, no diti Diyos. Nagbabawi ak kadagiti basbasol ko. Ket nagkidawak iti pamakawan ti Diyos. Ket nagsingsing petak nga aging gaita. Tata. Ket kasta kumamat ti aramidem, Pedring. Pedring, amom ka di. Insina na kun ti asawak. Ket simurot itibak ng alakay. Ha? Nagsakit. Nagsakit unay. At dak lang arudan dito pagbaludan. Ita, maawa na anak pa iti pamilya. Basol ko. Basol ko. Mando. No apay nga minadakas sakit eh. Apay! Agbalbalay ta, Mando. Agsingsingpet ta dito pagbaludan. Ket ikarigatan ta ayaw awan ti kinaliday ta. Agbasbasa ka man iti Biblia, Tata Moses. Wen, Pedring. Talaga sakbaya maturog hak. Katagbasa ak iti Biblia. Taday to iti liwliwak. Kasta ka ni, Tata? Akas iti daytoy abinatog ako nana. Ibagakken kadaytoy. Itangaal daw, makipagyan kanto kanyak, ijay paraiso. Anya ti kahit asawan dayta, Tata Moses. Balikas dayta ni Apo tayo a Jesus, kabayatan nga adda ijay kuros. Kinunaken kwa na tay maysa a kriminal, apada na anailansa. Laglagi pan nakumainton mapankan iti pagariyam. Kat simungbat ni Jesus. Ibagakken kadaytoy. Taita nga aldaw, makipagyan kanto kanyak, ijay paraiso. Nga oray managdakdakas dyan nagkid daw. Kayat asawan dayta, nga asino man amamati kenkwana, ket saan amatay. No di ket agbyag nga agnanayon. Ha? Ket no basaem ti maypapan iti pannakailansa ni Jesus, makitam nga uray marigrigatan daytoy, nga uray kasano kasakit ti marikrignana. Gapu iti panang sapsaplit daken kuana. Ket sidadaan latta anakisarita iti dayjay ama nagdakdakas. Anya ti parangarang na dayta, Tata Moses. Ani Jesus,
ket nangipaay iti namnama, iti dayjay ama nagdakdakas. Tata, Namnama a makipagtaeng to ijay paraiso. no kasta, adamat nga rod namnamak, Tata Moses. Sabay ko ma, talaglagi pa naktumat ni Apo Jesus, ije pagarian na. Wen, Pedring, datayo a mamati iti Diyos, ket addaan namnama a makipagyan ijay paraiso na. Imbag man ta, muyo dagita nga isuro kanyak, Tata. Wen, gaputan na bayag mete na dumdumngegak iti ibingbinglay dagiti umay amang isursuro may papaniti sasao ti Diyos. Kasta gayam. Kat sapay kumata kasta kamat, Pedring. Dumngeg tayo iti sasao ti Diyos. Taday ti mangigiya kada tayo nga agturong iti kinalintag. Adda surat ni Pedring, nanang, tatang. Kunana nga agsingsingpot kanon ije munti. Kanayon kano ama kimisa. Kat di naliwayan ti dumngag iti sasao ti Diyos. Kat dayta kano ti liwliwana. Ay, kasta ka di, anak ko. Wen, nanang. Ay, no kasta ko maide, di awan dakas ang napagteng na. Ay na, tinasken. Nagbalbaliwon dya anak ta. Ay, Ay na, agyaman tayo iti Diyos. Sapay la kuma, tagtuluyan ti panagbalbaliw na. Wen, nanang. Agurnungak manan iti kwarta. Tasarong karak to. Sige anak ko, agurnong ta. Tapno adaramatem nga agpasyudad. ibagayon to kun kwa na, asaan ko abaybayan dagiti putot na. Ay, dahil tao, imbis nga iso ti mangisakad iti pamilya na, ngam adamatan ije pagbaludan. Tatang. Si kakit di matlakay. Ikarkararagan tayo kit di. Tapno agtultuloy ti panagbalbaliw na. Ato'y senya, awatam dati ako kwarta. Oray kas ano, makatulong akan ka. Nangalaam iti dayta kwarta. Di mo Di ko ka na agatap iti madi. Amo mo ta nagbalbaliw akon. Nailakok lagi ti inaramid ko a picture frame. Ken, amo? At daw may mangmismisa dito'y apadi. Ket, nagayem ko. Naibagak ti parikot ko. Ket, day chay. Nang tad iti pinagpuuna ka dagiti picture frames. Ken dadog mapay nga aramidan dagiti balod. Day tati pagkukortaan da. Nakasursuro akmet. Ken, napintas ti aramid ko. Iso ang nagata nga dagos. Pedring. Ket, di kag danak bakit. Tanasing patakon. Amok itan ti Diyos. Ket, sapay ko ma. Takasta kayo mga pamilya. Uwan, Pedring lakay. Di kag danag. Takanayon da ka nga iraman iti karkararag mi. Ket, sapay ko ma. Tay tulok ti Diyos ang maparulanat. Takasta ti mapaspasana ka dagiti agsingsingpot diti pagbaludan. Na makarwarak dito eh. Agdeden na tayon bakit. Uwan lakay. At nanamnamak ang makarwar ka ditoy. Kat idaw-dawat ko dayta. Iti Diyos. Ti Diyos, ipay nalata ti kaasina. Si dadaan a mamakawan ken mangted namnama. Namnama a makipagyantayo ken kuana ijay paraiso na. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti maysapay aparang dito'y drama tayo atampok ita a Semana Santa. Dagiti pito a maudi a balikas. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540
ken daytoy nga istasyon.